Asya'dayız. Destanların yazılmayıp yaşandığı çağlarda Orta Asya'dayız. İslam'ın henüz kucaklamadığı acımasız topraklarda. Çin sivri dişlerini Türk budununa doğrultmuş. Rus varenkler, Moğollar, Soğutlar, Persler tuzakta bekler. Yetmezmiş gibi aynı kana atam diyen Türk boyları birbirine düşman kesilmiş. Çağ vahşi, yurt puslu. Ama bir destan çağı da yurdu da aydınlatır. Köle bir kızla çolak bir han oğlunu anlatır. Ben dağın kızı, Akkız. Sizden yüzyıllar önce doğdum. Sizden yüzyıllar önce bir düş gördüm. Baba. Yayını ger, okunu at Akkız. Okun düştüğü yer yazgın olsun. Kurdu ayağın, tahtı otağın, ufku durağın bilesin Akkız. Yürüyesin. Korkma. Üstün gelecek olan sensin. Karanlığın kuşu gökten uçunca uyandım. Düş de uçmuştu. Gökçe boncuklu bir ok vardı tek. Onu bilirdim. Bir de o oka babamın elinin değdiğini hissederdim. Babamın, atamın, ocağımın. Sizin zamanınızda da böyle mi bilmem. Bizde ata ocağı yazgının damgasıdır. Onuru da, hüneri de atandan öğrenirsin. Hünerin yoksa yaşayamazsın bu vahşi çağda. Onurun yoksa zaten yaşatmazlar Türk yurtunda. Ben onuru da, hüneri de babamdan öğrendim. Ana kucağını bilmem hiç. Kucak da oldu babam bana, ocakta. Sonra ocağıma kıydılar. Ben sıcakta üşüdüm.
Ayaz'da yandım. Öfkemin ateşini, küçük bir çocukken beni dağda ocaksız koyan Gök Hanı için harladım. Şu yetim başımı Gök Hanı'na kaldırdım. Bizi tuzağa düşüren cinlerin üzerinden bu bitik çıktı. Ne yazar? Çinlilere nereden geçeceğimizi söyler. Sayımızı, düzenimizi, her şeyi söyler. Bu mümkün değildir Balamir Bek. Bunu çok az kişi bilirdi. Uluk Hanım, aramızda bir hain var. Kim? Tılsım Hatun! Ulayacağım. Ulu Kağan'ımız gelir. Tılsım Hatun!
Alpago Hanım? Kuma Hatun nerede? Gök Hanı'nı satan Dağ Hatun'u nerede? Dayan bana. Haydi. Haydi. Orada. Babamın askerleri orada. Tılsım Bikem, sizin ne işiniz var burada? Bir şey mi oldu? Bizi hemen babamın obasına götürün. Hemen. Alın çocuğu. Batugay'ı sala bindirdim. Göktekin'in önünden çekilin! Alpago Hanım, oğlum Batuga Göktekin'in olduğu kadar daha tekindir. Onu dedesi Toygar Hanımıza götüreceğiz. Dağ göğün oğlunu alamaz. Balamir, oğlumu al. Baba. Anama kıyma. Git Batuga. Anama kıyma baba. Balamir! Önce onu bir dinlesen. Ana. Babama suçsuz olduğunu söyle. O seni bağışlar. Balamir. Gel yeğenim. Gel. Alpago. Hanım. Beni oğlumdan ayırma.
Vatana ihanetin cezası nedir bilirsin Tılsım. Senin yurdun dağda da, benim yurdum gökte de aynıdır. Ben sana ihanet etmedim. Ben suçsuzum. Suçsuzsan neden kaçtın o zaman? Neden kaçtın? Han babam söyledi. Gökhan'la ihanet ettim. Seni öldürecek dedi. Bir tek o mu? Bir tek o mu ihanet etti? Tılsım. Bin kez okudum. Ezber ettim. Baban da hanı der ki... ...kızım Tılsım'ın... ...gök erinden işitip bana bildirdiğine göre... ...ayının 3. günü şafakta... ...gök hanı Alpaguhan... ...1500 alpı ile birlikte... ...Gökorda'dan yola çıkacak. Çin sınırına gelince... ...haritadaki İmli Vadi'den geçecekler. Yanlarında... Balamir Bek... ...Saltuk Bek... ve Vargı Bek... ...ordunun içinde olacaklar. Yüce Çin ordubaşı... ...senden tek dileğim... ...hiçbirinin sağ kalmaması. Ben ölmedim. Ben sağ kaldım. Ama 249 Gökalp öldü. Tam 249 Gökalp. Şimdi ben seni nasıl sağ bırakayım? Alpago. Etme. Ben seni çok sevdim. Ben senin evdeşinim. Öylesin kızım. Öylesin. Yüce dağlar, ormanlar, bozkırlar, kül renkli ufuklar şahidim olsun ki yüreklere korku salan ben düşmanımın kızına yüreğimi verdim. Şimdi de geri aldım. Ana! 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 Uyan ana! Ana! Aç gözlerini! Ana!
Kaybeden kazanana tutsak olur. Bilesi ona göre davranasın kılıcına ak kız. Ben tutsak olmam. Sen de davranasın kılıcın baba. Esir alacağım seni. Hiç. Koskocaman. Davan başı. Esir mi olurmuş? Ha? Asıl hiç koskocaman Hakkız. Koskocaman. Tamam. Azıcık koskocaman Hakkız da esir olmaz. Ak kız, can kız. Hadi bakalım o zaman. Koskocaman ak kız. Kim esir olacak? Görelim bakalım. Tutacaksın. Tutacaksın. Evren Alp'i bir sen yenersin Akkız. Bundan böyle başımız sensin. Daha benlerin başı Hakkız. O tahta kılıçlardan birini bana ver de ben de yeneyim baba. Babam yaptı kılıçlarımı. Vermem. Benim kızım istemedikçe kimse ondan kılıcını alamaz. Alamaz. Benim kızım esir de olmaz. Olmaz. Gökler gelir! Çocuklar, kadınlar saklanın. Hadi çocuklar. Hadi kalk. Kadınlar saklanın gökler. Ak kız. Git. Sırma, Yaman, Börte'yi alın. Sana kızını getirdim. Toygaran! Kızım. Tutsam. Kardeşim. Tutsam. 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 Kardeşim.
canını alan Ulu Kağan bile olsa bu obadan sağ çıkartmam. Kızını benle çaşıtlık yapsın diye evlendiren hanın obasını başına yıkarım. Yık da görelim. Boyun başsız kalmasın. Çolpan Mike. Dağ alpları, davanlar, dağ kadınları, çocukları. Hanınız ve tılsım bikeniz devletime ihanet etmiştir. Ben de cezalarını verdim. Sen bu ihanetin içinde miydin bilmem. Çolpan Bike. Kanıtım yoktur. Bu yüzden canını bağışlarım. Ama sana ve boyuna yarlığım sürgündür. Gün batmadan sınırlarından göçmüş olun. Alfagon! Biz yurdumuzu terk etmeyiz. Baba.
249 Alp öldü. Savaş meydanında tek saydım. 249 Gökalp.